Yn diweddar dwi wedi bod i Serbia a hefyd Hwngari a Romania a fel arfer maen nhw'n llefydd eitha rad i fynd i, felly. A diddorol gweld llefydd wahanol. Dwi wrth fy modd yn mynd i'r Eidal ar fy ngwyliau. Dwi a'r teulu, da ni gyd yn hoffi'r bwyd yn yr Eidal. Dwi'n hoffi mynd ar wyliau, ond eleni mi fyddwn ni'n mynd i Ogledd yr Eidal. Mae'r ferch yn astudio yn yr Eidal yn Ferrara yn y Gogledd, a dyn ni'n mynd allan ati hi, dreulio amser gyda hi ag i weld yr ardal. Dwi'n hoffi aros yng Nghymru ac mynd i lefydd braf fel Aberdaron a mwynhau, ymlacio efo teulu. Dwi'n hoffi mynd i Ffrainc ar fy wyliau. Dwi'n siarad chydig o Ffrangeg ac dwi'n mwynhau'r bwyd a'r tywydd a'r gwin wrth gwrs. Sym dal weithiau le fi'n mynd ar yngwyliau de. Fel arfer gyda'n ffrindiau, ni jyst yn mynd am penwythnosau bant fel dilyn y tîmoedd rygbi, felly ni'n dilyn y Scarlet neu Chymru neu rhywbeth fel la. Felly ni wedi bod mas yn dilyn y cwpl o mlyneddoedd diwetha yn dilyn y Scarlet yn y ffeinal. A wedyn fel arfer dros yr haf wedyn, ni'n mynd i rhywle gwahanol fel arfer pob haf, ond rhywle lle mae bach o wres na i ymlacio.